Итюкеенен бучаска сахасира информационной берине бх эфирге көрөгөт студияга Татьяна Филипповна Либин. Маңнай сүрүн сатунтан билегендерин. Дойду президенттер республика келоктогор Россия түлөк браха бучотта хаты ингерде. Бүтүн Россия тагын эхилене бири пихас алганар күн бүгүн республика локтогун биен кериңе брыгана суртуна аста. Жукускайга баганы рынокка эта салбеете сыйына кайдаган Екатерина Мосова билисте. Биллилер сударыстванной политической деятели Степан Ржаков төрөбите сүй сүрбек киселынан бүлүгө бир дойдулактыра актан санаан астылар. Саха көрдөрөр итинерер кампания сайын устубут арыга барайгар бастабыт икки тыхынча солкобайты тууга кыйылага билербит үз бери халла. Дойду президент республики келоктогор Россия түлөк браха бачотта хаты ингерде. Дорубия харыстабылын эгетигер өңөлөрүн итенне өрсыллак субастах үлөлөрүнүн медицина национальный кинин кардиология салатын себедисея Татьяна Томская, онна перинатальный кин браха Лена Сидорова сударыстабандай награданы тутуктара. Маннык үрдүк награда бу бүтүн коллектив ситихите. Чолан кардиология сулуспатын үлете үрдүктүк сыналанда ден Татьяна Томская үрүтүн үлестер. Кине этернен сүрбе сыл устата тустах сала үрдүк билийлях кардиологтары иитен такаян тахарда. 2019 сылтан манна сүрәгі көхөрі эпрәсиете стихилэхтік ұтылыбыта. Билигин сүрәк тымыр ұрытын чинчиер, эмтир саңа кин тутуллан бүтен әрер. Ақсыне ыйга үләға керектәх. Онан салгы сайдарга, саңа неманы тобыларга, үлені кәңетерге ылсық бүтен Татьяна Томская бәлетер. Республика Сукегер 292 кихи коронавирус табыта бахарлынна, ол курдук жакускайга 104, алданга 15, мирнеге 14, ус алданга 10 хангалас районугар 12, менге хангаласка нюрингрига 11, нам 10 томполугар 9 кихи алжыбыт. Онтонатын 13 улуска агыстан бирге жери түбелте белетенне. Сукегер лабораторияларга тыгынча хетти хүстан такса чинчиен оғылынна. Ковиды тоқтотор тұхуттан саңа хачықтыр мере кирен турар, ол бұхытнан джон тоғырғыр сергер сылжарға QR-код ідденер. Горный улухугар бұхайысқаға үлі қайдақ барарын улыстағы корреспондент бұт білісті. Горный улухын қаз бірді культура тәрілтелерге рапшепиттарға спорт объекттергер кириге. Қамсы күтір бұхыны ұлбытын әбетер ғырыны ағар бұтын тұғылыр QR-коды онна паспорын көрдерері бұлгучылақ болла. Бірдігістағы ғыртуэт аты әрген кине, Бүкүр кодунан уже үлөнөрдөр. Кеннер бәйлере үлөхөт буланнар бу входной фильтр деген болар булай. Входной фильтр уже олордоннар. Уже үлөлөрүн сагалаптыра. Билеген Джон Сергей үгүс өттүлөрү бары ирди билери тутугуну сытча каача карабыгытынан болбакка каз бир дийбитин карыстыр тугугар оңголларын өйдөнөрөр. Жахал надарак бого булзага ди. Интернеттерде мылтак болун чөйдү үлөлөр бугылак батты. Вонда улантан ти балыга токтаны такка биле перевол епсе деңге хорог деңге кеген кел бакыт дейт куяр кварта. Ону куяр коду жан үксе өйдүлүк. Жан боллагына онлайны дагына күшке баалыылык. Бу холобра деревняга улус табы центрга да боллун. Госуслуганы игин хатан биле токтулуктар. Бу маны батта такпытына, маны риддакпытына Он там маны скриншотта атақпытнеген ден білі кеннер үші күске өйдүліктер. Ол қаған кеннерген етет түттен әме өйдет үйлете барғаннады. Бұғыны лың бағалысты демін. Потому что жамбеғыты өйтжар, ұнырксын алаға менен әмтенелер, етінті ғылтан, жамбеғыты өлі қаята әген. Оны соғын ұрықтақ. Күн бүгін Горной улуһуны локтоохторун биэхэнтен такса бырыгына жаң утары быгыны ыллылар. Быгыны нэхэлиэнне агуон бырыганы ыллаган эрэ коллективный иммунитет үэскэн, ыры тарган ыты намтырын Джон Сыя өйдөн эрэр. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михоута, Горной, Берджигэстэх. Бүтүн Россия тагы нэхэлиэнне бири пихас алганар. Күн бүгін республика локтоогун биэхэн кэринэ бырыгына суртуна аста. Абый үэхэ қалыма мэнэ хангалас уус майы онна бүлү улустаргар үлі ордук көхтөөхтік барар. Манна нэхэлиэнне хэтту 15, агуын 5 бырыгына берэп истэнне. Сударысыбанай порталының өй республика локтоогун 14 бырыгына суртуга кытынна. Онуға бұйылгаттан саңолоққа кербит неманан мэнэ хангалас нюрингерин мирней, амма, нам, сунтар, өймекөн, горны улустара, онна жокускай корат, жон
Оно сергете кото туханарын көрдүрдө. Биэрепис буй 14 чыгылатыгардери салганар. Онон суртаатчы көмөтүнөн бийтер анал участокка тийен итен интернет нүгө биэреписке кыттаргытын умнуман. Аллара бистех Магадан кайсыктынан тимир суул тутутун үйрөтөр барылан булан дог барабаттанна. Сахасырын тимир сууллары онна РЖД инвест компаниялар Москвага рабочий көрсөтүү кемигер кекке сөбөлөгө илли баттастылар. Ол курдук тимир суул тутутун белемнерге өрүттөр инникитин бирге үлөлөргө белемнерин билдирдилер. Этни теңе тутуу барайыгын үбүлөгүнүн бөдөн көрдүрүүнөн ылан ырытарга сөбөлөстүлөр. Санаттакка бу атыржак ыйгар Жокуускай Магадан кайсыктынан экспедиция ыдылыбыта. Эти сүрүн сорубунан тимир суул тегин тутууга барылан төһө үп каршы наады боларын сотурга материал комуйбуттара. Этенне Беркаки, Томмот, Жокуускай, тимир суул тутуутун опытын үөрөп биттире. Үлени буландыры түгеңе тыйыс климат ирбет тоң каян да учоттаныга. Оттон бу бырайык Россия тимир суулларын сурдаганан оңолдулар. Республика Бахалгайсы Николаев Мирнеге Айхал Бөхөлегер Үлетин Кемигер Дорубия Харыстабылын Эгетигер Онна Карбах Джеттен Джону Көхөрі Үлетигер Бар Кыхалғалыр Торатыга Сордақтары Берді. Оны тенге көрсіхуге Илдархан Алроса Кампания Хүрбе Хетті Біргін Көмеха Костонор Бөхөлек Сайдар Кескілләгін Итенне Олықтоқ Нехлені Олығы Тупса Туруға Ден Бәлетеді. Манысерге Айсен Николаев Оскола Үлетин Кыттабилисте Айхаллағы Балыға Сырытта. Онна Бұйыл Харбах Джеттен Саңа Джиға Көхөрі Көхөрі Сылдер Олықтоқтырға сертификаттар тұттырды. Оттон 2-тінші сүрбе 2 сылға Мирней Оройонығар аныгы медицина тәрелерінен қачыйы салғаныға. Ол курдук Доробия Харыстабылын келим сайдыытыгар былан оңохулунна. Үлэ олоққа кириетигер регионнағы брабыталыстыба орион жахалтата онна Алроса компания кыттыхтыра. Туста камсаахын медицина маңнайгы көмөтүн оңору хачыстыбада үрдүүрүгер, материальны техническай база бөгөр күүрүгер, саңа оборудованиялар келилергер, медицинага кадрдары белемнерге төхүү болуга. Удачный балыхата сайды быланыгар кирен турар, терилте үлетин тула Айсен Николаева кытары көрсүүгө жүлдестилер. Сахасергер үтчат қамсағынын сайдыытын тула Москваға мұстан кепсеттілер. Ол күрдік үтчат парламенін саңа составын делегаттара Республика постоянный бірістебетел істебетін салалдатын итенне Москваға Санкт-Петербурга өрінер сақа ұсту жонарын кытта көрістілер. Манна үсір үттәғ берге үлеліхе қайысқаларын әме жүлестілер. Ол етінен өреққа патриотическай тыңға сығыннақ грант конкурстарын өрінәчілер кытта идаға тұхыламыт тәрәхінлері бұланнадылар. Бүгін сүрін салылар бұд кадровай үліні итағын үтчаттары сақасыреттен стажировкаладық бұдан бағара бұд. Сақасырен үтчата федеральны өрвенге кілін стажировкаланнағына адын жонлару көрі опыт атастығы онна сақасырен сайдыыта үрдік тәғымға тақсыға. Россия Министерием паркага географический диктант акция болуга. Вакцина албытын тоғылыр QR-кодтақтар, эбетер анал сертификат тағжон, сетенне 14 күнігер күніс 12 жастын тиен тірәхінгі кіттіқтарын сөп. Диктант түрден ұйтыттан тұрар. Устығыттан көрен 2 түхімеққа арарылынна. Оттан диктанты сұруу хинене Россия бачоттақ полярнега, Сахасерин Норотын қағайыстыватын үтуелі әулігіте, Нуча географический обществатын біремейтін лауреата Николай Находкіні кітті көрсігі болуға. Кіне аспыт экспедиция акцияларын кепсияға, онна иннеки бұланын сырдатыға. Маны тенге акция кыттылы ақтыра музей бары бұстапкатын босқой көрер кықтан ықтыра. Тысыргер Джон идеяны туттан эрер болан Жокуускайга бағыны рынакка этас әлбәді. Тағыржы әрәттерге кірбағынан атағынан кытары атылылар. Эт сыната қайдағын бері дәләғым Екатерина Мосова білісті. Тарджа эт тоңор болан сайсары ыргынагыны хигер этинен эргинечилер абына табына көстөллөр. Эмие да сөп курдук уокка көскө ороскутурбаттар. Куартам карчытыгар кытары барыгыраллар. Ол дөрдүнөн сыяната баһаркай диен баһын быа илгиһиндер даганы Николай Васильев кергенен эрээттери керге сылжан ыйталыхар. Эдеригер сорсуннаах булчу тебит, эбиитин дойдутугар нюрбага сүөһүлере сылгылара куха кааха кролига делеем. Куаракка олук сүяктарыттан ыргынактан буланталан күестенер. Бейлеғ бейбіт, ипіт, сөйбіт, сылғыбыт, сылақ, әмісеті ұрынық тәлгіхетігер күрі-күрігінен тәлгенбіт. Төді қаллаған сылас болар, түсірігер идеет тұттылан әрерін, мантан көрігін.
Рынакка талан лыхтетекка эт ас араха бар, холобра бу билигин бихи көлебіт растамыт ынах туяғын. Бо сүйі туяғын бола килетін иккемеа биэхэн солковайга атылылдар. Сибиня туяғы бұдан чепчекі мөхэх биэхэн солковай килете. Джованна бу ынах тыла бар, килете ағыс мөхэх солковай болар. Көлебіт күрдік бу әреттерге, әдбәх бу кірбағынан әт кешігерен сытар. Хуаната холобра килете алты мөхэх биэхэн алтын мәйақтан ағыс мәйақатыға қалбаңныр. Онтан арай бұл бұрдық атағынан ұлғақын бағарар болақына атылы хатшылар әтелдерінен сығынатын бір мәйәуінен түйерелдері біт. Оның бұл қолабыра 5 мәйәуі болуын сөп келеді. Бұлырғын батшыларға бұға барылан бейін солковайынан чепчегетік батарар бұд ден әдер Татьяна Жыркова. Кені сәтінне ұйттан таржа атылыр. Көрдеққа ұйттаққа әргенері әлбәқ, анабырттан таба әтін кейлетін ағыз мәйәуінен біз бұд. Ұнақ сүйі әтін чүрапчыттан мәйәқ аңыластан ұғысалдантан ағылалар. Барыты бәчәттәқ бәрі-беркелеммет докумоның атығы тұтасылжар. Насылағам ебар бад, көріп, үрже білебіп болады қолығыры. Местерен долар, остолтан долалылар құралар, оның келені, білі келені, күнне анын долалылар, арайына болады. Жоныларыттан аты тұту қамағытық әргеріттен санаты көтіғылымын бір аты ғыты күтті білсіп біт. Әмия Татьяна ден аттақ, кене чүрапчыттан ұбайтын керчік-керчік бұстаран, ұрталан кебіс біт. Астыден бұстын бұл ұбайтын? Мен бұс паппын, жон сынатынан атылығын. Ағыс мәйіқтен үйе ә. Сылақтара ұрақан, түхін жөз мәйіқтен. Ұлалылар баға болып, лин саған жылда чүкіғатады. Жоннар қатшылынылар да кәден ұлалылар. Жонның сынаны керейбекке атылығар жонтон бейдестіре Николай Сизық қуарат тағығыр олырыр. Докумоны ибдәбәппен саға кейдін сиерінен көнлері әрінәвін дейір. Арай атағынан местенен бағар кәлін ұлығым, анаан менен әрілібіт әті көрдіген кәлбітім дейін кепсәді. Пара ғынылдың бұл сұйлақ бай. 700 грамм 500. Бағына ерген әгір күхіңіз ол тұрдағына әтас өссе әбілдер үгістеяқ. Бағыр онына сұйната арғы түхі тұрдаған. Әтергі дылы біреме көрдерігі болаған. Екатерина Моссова, Артем Алексеев, Чекускай. Қаңалы сұлығығыр безапасный колесу конкурсқа елақтыра велосипедінан нағырадыланылар. Бұйыл сейнес әленетін осқолатын қамандата бастығынан тағысты. Санаттаға конкурс кебдіді онына өрек салтатын өй бүлінен ұдылар. Манна өрін әтшілер сол бірабылатын төхі білелерін тұрғыталылар. Бастығы көмені оңыруға сатабыларын бір-беркеліллер. Етені велосипедінан мәйдәғ балағаны торулар, онына да атын сорудаға толырылар. Терәхін 2 сылын онлайн кебінен ұдылына. Бұйыл 12 кітті атшы бар. Пастыгы местіне сейна сколатын оғыларылылар, икіс местіне Покуроскайдағы 4-дүйс нөмірдағы скола, өктем сколата 4-дүйс местіне ұлылар. Бұ бір істер бұлланы скоростной велосипед оғыларға, кайбет оғыларға қамандаға қаз бірді оғыға тұттарылында. Бұ бір істер бір муниципалінің сәлігі программанан қаңала сұлуға муниципалінің орайон жағылтата профилактика өртінің үгілеуіт қаршытынан ұлылынылар. Жекускайга невероятная история кындыкан ден история кенегетін сүріқтәділер. Бұ кындыкан ден аңды дұтағы бірайек аптыра Маргарита Попова капсианығар олығырбыт историяны әдер сұрияатшы Лидия Тарасова сұрылды. Кенеген ұчы оны әбенкі тылынан тағызды. Салғы аңгіле тылғыр тыл бастаныға. Үлі артика үрін сире оға кенегелерін нөңуден бастықы аңды дұтағы конкурсқа бастабыт. Кенеге тақсытығар Алроса компания төхі болла. Білеген кындыкан айыр қолбағы күшілеттері арас қабаннақ үлені ұдалар. Кенеге тағар Қалылар қотуға ғаяқ санына құмықтар олырыр сердерін экспедицияға баралылар. Үстадаға спутниковай обрудабанияны интернеті келдерділер. Енекетінді қоту серге цифровизацияны келдеріге ғаяқ санына құтүрі томық қығылғатығар болғымты ұруға үгісілені бұланылар. Маргариталын тұнбеге бұл сыл салыны тұттан, чабу күгін бүт өтіттен үлелемі бұл бірге. Оны опсайынан бұл кіндікан проект бұл доғырдығы Кулыковска атын жетігір салыны дек қығып. Той қаба сами бастықы тәрі тұқы, сами бастықы мероприятиялары еген бұл именні мәнің ұйып бұл. Апрельтін ұлы қай ақтаққа өтіп бұл бәтші күлгіз бір
Эхиламма улуғына бағаны хелеге тәрелебіте 200 бейін сыллағы үбілеуін білетеға. Бәлі күні көрсе, абағылықты оқтыра, саңа тұтулары ұйталылары историческай памытыниктары сүргітелілер. Ол тұхынан сихили Лия Яковлева білейінірер. Амма лоғын абағата район бір күрджағас дерен историялағы нәхелегінен білдер. Нәхелег ұлықтоқтыра үс сылғысыта государысы нәрхіптіра күтті үкса өлілігін. Нәхелег түгінші әтті үс әтті 12 сыллаға тәрелебітін туғынан дакастыр документы болан. Оны бігергетен әйел нәхелег 200 бейін сылын білетеға. Түгінші үс сылтын дәдеққа сағаланы тек көсіп, аян суыла тұтылды оттанылы. Улахан аян суыла бейгін әлек бітін бұхақсан ағар болан, бейгінен сүрі үрдіған бақты кілжан бейгі олық сұғынтырғы олыр ұрқұрдық болан қалбыты өппіт. Оның сивестен ол қырайветтар бұт ғұриялыларынан, дакастыларынан бейгіға ғыршданскі сәйі улахан оқсуыта болан асбыты өпіт. Күн бүгін абаға нәхелегер түгіншеттан тақса Джон Сәрге Лоқсуяны Джи Уот тәрінен олырыр. Кәкке сылларға нәхелегке әлбәқ тұту өлі тәбірар. Ол күрдің аспыт сылға саңа ұскола саат сыбайыта түхен, аны екі түгінші үрбекке сылға үләға кейрері бұл аннанар. Маны тағынан нәхелегке саңа спортивнай сал, врачебнай амбулатория тұтудың бапростыра тұраллар. Онытын скиверді тұтылықтарына да. Оны білген ППМИ программатынан, оны кірісті программатынан, ити программаларға мәрілі әуіт. Оны тұн білген проекттіра, оны сметінай документациялыра тек стадия тіркілін тұралдар. Мұны дәне лұқтақтыр кәнчәрі үтчаттарға история кәрдейс кемін кәпсір памытынектары. Ол егер сағыл-сығы алағын чөлігір түйәрер тұғынан әлбәқ үләне қамнағы ғыталылар. Олақ баға ханамден үші истерический комплекс тұтылуын. Ол беге атыр бұт сағыл-сығы бұт сүргітілілден история чәрчіге болады. Оның сайдын керен бағарабын. Субы күрдің абаға жына сәргеті нәхелектері чечері сайдарығар, история чақчылара семелей бәккә сөтен қалбатын туғығар, үгі сүләні ұғытар, тәрейер саналақтар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Сахатил Бейдіне Амма. Бүгін білділіғақ сударыстыванынай политической общественный деятель Степан Ржаков түрәбіте сүз сүрбек кесіла. Кенені түрәбіт өйдетігар бүлігі бірді дулақтыра ақтан санан астылар. Улыстағы ұстар бәлік бітсірдедір. Сақалартын бастығы тақсыбыт чекес, СЖЛ, Эргеноны промышленніз, серк комитеттерін бастығыннан салай бұд народ комиссара, сақа народын кен білінейтен ұтықтабылын сүгірейтен ұл бұд Степан Максимович Аржаков түрәбік күнін бүгін бүлі әпшественіға білетір. Урыпқы ғыларға қомайоғы үйінкене қыладың республикаға нағылы қанынық білет әвет болдақтырына бүкен Білеген бұл республика тағымығар, беге Степан Масич Аржаков бұд атағы ола күстіяқтік білініне. Оланын өттін хөптіяғы үлі баран, мен атақпына бастан тұран бүлігіт ұлығын ұлықтықтыра, ұлыған қылаттыра бар. Білеген бүлігі оны жақұзғай қораттарға Степан Максимович Аржаковқа анаммыд скиверділер балылар. Оны тағынан қорат ұлысалыра кене атын сүгеллер етенне бүлігдегі оғы жеті әме кене атын честіяқтық сүгер. Онтон бұ күгін аны манна культура дұбары ғығығар мультимедийінай түмел бар болуға. Мультимедийінай түмел оңырвару бұланға тұрыр дұбыт яқынады. Онынтын бұ туақы түмелгі ұжа үлетін ағалаған елге бұ юбілей бүдің бұ түмелтін ағалық бұт темет, тұғын көз жоқ бұт темет бұланын оңыр дұбыт яқынады. Еті құрдық сақа автономиятын төріттеспет, политической деятелілердің бір дәстері сақа АССР народны комиссардарын себетін бастықы біресі дәттілі Степан Максимович Аржаков атын үйететігі ұлғысқа сетімнәқ үлі барар. Сыллата бұ күн сәтінні 900 күнігер ұлғыс әпшестінің білділіғ бір дойдылақ бұтын ақтан санан ағаллара үті үгес. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Саха национальный көрдірер хитнерер кампания бұ сайын ұстубыт арыға ден бұрайыға таңылан, тыға уға шачуылан көхекаранға сәтенне ұйттан көсте тұрар. Оны итчат амма өрі сортатуғар арыға көріқті хилерін тұхынан келер сөжет көкірін.
Арыга ден бройега устарту хунан айар бөлөк өссе аспыт сылга толкуй дамыта. Онлоха пандемиянан себастан болжоғын бир сыл көрен бер биттілі. Бұ сайын бериге кыттар бағатын білдер бит отучыға кейттен 13 сүймерден сәтті күн устата тұргудан көрділер. Кыттачылар тон туоғы хен кытта келбиттерін бары білер болдақтары же, бұманна кайлағы 200 жаны уқатшынан ылар. Онын қатшы тұғығар келсе келбит жаннор отын білен, тұра Русловияны барытын әрдеттен білен, туоқ қайдақ балыған яғабараларын білелдер еті, оны хөбілеген келдақтары же, білен тұрар бігі кенері білем асқа ғыдыр баты бұд, білем далбарға көтшіп бәді бейд, оны тұн көрәтшілер барытын бұл бірайек ұстатын тұқары бәйелірі көрен олар олар. Бірайек сағаланыңда күттатшылар қамандыңдан көн көрсі білебет боллақтарына білеген алтта кейе қалан қазби дейлері бәйтінері тұғығар күғылар. Сәтті күн ұстата ас үйелден көрілі бәт, арай би дейлән күріқтерге бастабы тәрекеге тұшонка, қортоска сүйен, тот истәқ ұтыйон сөп. Хамы главны ілім, оны ты. Оны кай бұд жон, баран балықта ұттыра, балықтан барыта ұттыра. Кем балықта опыта да, честно говоря, оны бір опытта қол бұд ғасқа көметінден. Балық пе оны тұтаммыд, костерға сіп-сібе балығы сейіппет. Ота ол бір күн бұлай. Онына атын күнлерге қыттақ бұд ашықты-ашықты. 5-6 келердім, атак. 5-6 келі. Кімді аным анық поддержкалават, қаяват, оператордар, қамы ғажылар, ағы ғажылар, бейіне апаттар тәуінді. Қаз бірде түймәккеніне кім торуырын күттатшылар бәйлері қоластан бағараллар. Қалбыт алтат жаттан кім бастықынан торуырын бұсы ботыға ғасырды 11 часқа білекпет. Жаунтон сүрін беріз 200-тігін чалқыбай қайлағы бағараллара үсірі бері қалла. Евгений Тайтонов, Артем Алексеев, Сақатлевинеті, Джокускай. Үйінер көліне Государственный театры Федор Достоевской преступление и наказание ден айымнетгер олығыран хроника безумия ден саңа спектакілі сүріқтәді. Тұрыруыны театр сүрін режиссера Александр Тетегеров айар үлетін оту цылғаранан оңырды. Сихили Павел Никифоров кепсер. Отут сыл режиссер Давид Александр Тетегеров айар үлетін аңарын Нюрбы ғысылджар Государственный драматический театрғар анабыта. Онтын келін 15 сыла барыта үйнер көліне театрын күтті үксес етімнеғ. Оны чуаттан бүгін әғарды тыл рекі әтелінне. Бочуаттақ грамата, мақтал сұруқтар, оннадатына, культура оны духовна сайды министер сөбететтен сағалан тұттарылынна. Режиссер кей үйнер көлінеға үдіетен өте үгіз. Төрдөнші спектакілі тұрарда бөлбәқ, 15 сылы егер төрдөнші спектакілі тұруру дейінде бөлбәқ үлеттен тақсан, әлбәқ сұраттан, әлбәқ толқойттан. Оны тұрар бұт спектакілілері бұқа барыта жон сөбілүйір, ұлынар, бігірір спектакілілері болан елдер. Нұроттер әккарділерін аңыдан бестивәлге болуын, Россия тағы театраны бестивәлдерді болуын, бұл сақабы сірегердіғаны болуын, театрды бестивәлдерігер нар, кыйла, қотулақ тақса бұд. Сақ академический театргар бар бұд саңа спектакілге үйінер көліне театрын әдер артыстыра оңы отылар. Нұучы олу сұрия атшыда Федор Достоевский преступление и наказание ден айымнетін көрі атшуге тейден ден қанырыта тұтан, хроника и безумие ден саңаттын сценарий сұрттыран тұрор бұдтар. Режиссер Александр Тетегеров етінерінен байымнет алылы бұта тұс сыллах. Бұл спектакілі мен бұтырғарабын ден Болар бұл, әлген болла оны, бұл бүкін асын ұжы болықтақ. Оны қытары ұрғымды тәңінәмін, бұл Достоевский тұрырық бұлынады дейді, онына бұл беге үйінер көліне театр болар бұтты бұғытынан бұл школын программа, әлген оғылар көріқтәқтер, білеқтәқтер, істеқтәқтер ден байымнені тұрырды бұты. Санаттақы Федор Достоевский айымнеті білеген нөтші литературатығар осқолыға үрдікі сүйек оғылырығар кенегеға өрек білей программатын бұғытынан кейрен тұрар. Оны ағарға интерес өскөктәк. Айымнегі сүрін оролу Никита Соловьев талырыр. Оролын туғынан әтер. Оролым туғықал оғырыр дейді. Өті өт Родион Романович Раскольников әті Достоевский туғының бәтін олжы оролынан. Қадам барын именно Петербург оғырыр енден бұғатақ, просто студент. Қатчыта оқ, онына маңнық ғырақан туғықы түбәін бәтін сәмненелергер керен қаян туғықа дек қой, маңнық ғырақан сол көктеметке. Бұл спектакіл біт именно ханны ғыра біремені, ханны ғыра мешітені қаябат, бұл мегені именно по мотивам ден күрдік. Ол осторияны мешітеті определенный оқ, оны біремете ме определенный оқ.
Сурьячы айрулетын умсулғана дуғатын улыгурута санаатын күйдүйте барытта сүрдек устукту кайымнегі ойуланан тақсар. Оны режиссер кейі қарағар ойулан артыз обырған арияргер итағап біте, онна оны кенін өңі ойнетон көрәтчігі тірердірі бұ ұраты талан. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Сақа телевиденете, Джокускай. Манан сонун өтүмүктүбүн бүтүн додутагы нэхилене берепигер кыттаргытын санатабыт салгы сонуннар кенеттен 9 часка саңа сакалы сериалы көрүп бүтүрүн рабыт. Этеңге болуң, кырсыо кадере.